Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takulandirani kuno ku Free Online Madrasa. Mu phunziro ili timafuna tikumbutsanepo zifukwa zimene zimampangitsa munthu kuti achite bid'a. Ndikhulupirira kuti nkhani inakambidwaponso m'mbuyomu mu malesoni amene amaperekedwa okhudza al-istiqama. Zifukwa zimene zimapangitsa anthu kuti achite bid'a zilipo zambiri, koma zina mwa izo zimene zili zodziwika ndi zokwanira 8. Ndiye ndiyamba kufotokoza chimodzi kwa chimodzi ndikumatambasula. Tiyeni pomverera audio iyi tikhale ndi niya yoti ngati timachita bid'a tiphunziremo mmenemo ndiye tisinthe, kapena mwina ngati sitimachita bid'a tikhale ndi niya yonena kuti uthenga tikaumva tiwagayire ena kuti uwapindulire, koma tisakhale ndi niya yoti timve kuti mkuluyu mumu ayankhula zotani timutole ma mistake ndiye kuti sitikhala anthu opindula. Chinthu choyamba chimene chimawapangitsa anthu kuti achite bid'a ndi umbuli. Umbuli kumbali ya Chisilamu. Nthawi zambiri munthu amene alibe maphunziro adini nthawi zambiri amachita zinthu zimene zimakhala zosembana ndi Chisilamu. Kawirikawiri amachita zinthu zimene zili zokhudza chikhalidwe, ndiye amachitenga chikhalidwe chija nkukhala gawo la Chisilamu. Ngati mmene mbuyo muzimakhalira anthu mumzikiti kumaponda pansi yakuti zikiri ndikumanena kuti izizi ndi gawo la Chisilamu, kumeneko kumakhala kusazindikira. Kapena mmene ena amachitira popita kumanda amayimba la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha, umene ndi umbuli chabe, kumakhala kuti iwowa sadaphunzire. Ndiye umbuliwu uli pawiri. Pali umbuli umene munthu amatha kumachita zinthu mu Chisilamu zimene zisali mu Chisilamu chifukwa chonena kuti maphunziro sadampeze. Ndiye pali gawo lina la umbuli limene munthu amasankha dala kusaphunzira, kunena kuti aya ineyo zimene ndimapanga zinandikwanira basi bora ndikuswali, koma muona kuti swalayo ndiyo salongosoka. Ndiye kawirikawiri umbuli umene uwu mwina pa chizungu machedwa kuti arrogance. Izizi ndi zimene zimampangitsa munthu kuti achite bid'a. Tikabwera chifukwa chachiwiri, bid'a munthu amatha kupanga ngati akutsatira zilakolako zake. Ngati munthu akutsatira zilakolako zake. Tikati kutsatira zilakolako zako apa ndizonena kuti umadziwa kuti ichichi mu Chisilamu mulibe, komabe pofuna kukwaniritsa zimene thupi lako likufuna iwe umapezeka zoti chinthu chakuchitani ukuchichita. Mwachitsanzo muona kuti masiku ano kavalidwe ka hijabu sikamene Qur'ani komanso sunna idaphunzitsa. Akazi akuvala zinthu zothina, kuvala zinthu zothina zimene akuyeneka kuvala nyumba akutuluka nazo panja. Tikudzitchinjiriza mwa Allah ku zinthu ngati zimenezi. Mkazi ndithu akutuluka nyumba wavala chinthu chothina chimene chikumpangitsa yeye kuvala chinthu chothinacho, akufuna kuti asangalatse zilakolako za thupi lake. Ali ndi thupi labwino masha Allah, ndiye akufuna kuti anthu ena alione thupi lakero. Mtima wakewo sukukhala bwino kuti adzikutire thupi lake lonselo, koma kuti atuluke nyumbamo thupi lakero anthu alione yeye kumtima kwakeko kutani kukhala myaa. Kapena amene akumapangira kudziphoda. Ndiye izizi zikakhala kuti zikuchitika zimabweretsa bid'a. Fuka bid'a simangoyamba basi kungoyamba, imakhala ndi mastepe pang'ono pang'ono. Ndiye muona kuti lero lino akazi a Chisilamu ambiri kavalidwe kawo hijabu imene Allah adayifotokoza mu Qur'ani si imene lero lino akuivala. Akuvala zothina, akumadzithira perfume potuluka panja, adziphoda milomoyi
nkhope zikuoneka mbumbumbu, zonsezo akutsatira zilakolako zawo. Muonanso kuti pakati pa anyamata pobweranso mchitidwe womameta mbali. Wallahi kumeta mbali ndi chinthu chimene mtumiki wa Allah adaletsa. Hadithi ndithu yokhazikika ya Abdullah ibn Umar yomwe akunena kuti naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anil qaza, kuti mtumiki wa Allah adaletsa al-qaza. Pofotokoza Nafi adatambasula kuti al-qaza ndiye kuti munthu kumeta mbali ina ndi kusiya tsitsi mbali ina. Ndiye izizi masiku ano zikuchitika, ndiye zabwerano tsopano mwa bid'a. Mbuyo mwanthu amangopanga, komanso ambiri amene amapanga nali makufar, koma lero lino ndi asilamu kupita ku barber shop uko ndikumakachitona kuti munimete chonchi, style iyo munimete choncho ine msilamu. Endi makolo zimene zosaletsa yayi. Chifukwa chani? Akuzona ngati ndi mmene zilili basi zanomwe, ndi mmene amametera achinyamata, unyamata wasiyeni. So zasanduka tsopano chizolowezi, yabwera chani? Bid'a. Chifukwa chani? Anthu akutsatira zilakolako zawo. Nkhani yokhudza manikah si mmene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ankachitira, koma tiyeni tiwaone manikah masiku ano kumeneko kumakhala kuvina. Azimayi manyazi ndithu alibe, manyazi alibe. Ndiye zimafotokozedwa kunena kuti pamene leadership mwa amuna idzachoke, manyazi mwa akazi azatani? Adzachoka. Amuna akulephera kuwafotokozera akazi akuti musatuluke, musapite kunikako, musapite. Akulephera kuyankhula zimenezo. Ndiye zimenezo chifuna kuti akazi awo akutsatira zilakolako zawo, awanyengerera amunawo, ino ane bwanji makakamula yemwe mwakuti basi amuna fwa apitani. Muona kuti zakhazikika pakati pa akazi utani ochuluka. Ndiye kutsatira zilakolako za thupi lako munthu ndi gawo lina la chani? La chinthu chimene chingapangitse kuti bid'a izichitidwa. China ndi kukakamira pa chikayiko. Munthu akamakhala kuti akukakamira pa chikayiko, tikamati chikayiko apa ndi zinthu zimene iyeyo sakutha kudziwa kuti zili mbali iti, chimene chili chokayikitsa kunena kuti kodi ichichichi chikuchokera kwa ndani. Muona kuti anthu amachikakamira chimene chijacho kumachichita. Nkhani yokhudza tashahudu, ukamapanga shahada pa swala, ukakhala kuti wakhala pachani pakati pa marakati awiri kapena kumapeto kwa marakati atatu kapena 4, timapanga tashahudu, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibat, imene ijayo. Muona kuti pali ahadithi awiri, hadithi ya Wa'il ibn Hujur ndi hadithi ya Ibn Umar. Hadithi ya Ibn Umar ikufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam amachikweza chala chakechi chimene chili chamkomba phalachi, ndipo chala chapakati ichi chimagwirana ndi chala choyambirirachi. Tikati chapakati apa ndi chala chimene chili next to chala chamkomba phala. Mukazitenga zala 5, chala chimene chili chapakati apa ukuzuwiri chala chapakati icho chimenecho. Ndiye amatenga chala chimenechi chapakati ichi ndi kugundanitsa ndi chala choyambirirachi nkupanga seko. Akuita kufotokoza tu Ibn Umar amapanga seko mtumiki, ndiye chala chamkomba phalachi amachiwongola ndi kuchilozera kuti qibla uku amapanga chani? Tashahud, kumayambiriro mpaka na kumapeto, chili chowongoka choncho. Ndiye hadithi ya Wa'il ibn Hujur ili pawiri, ina ikufotokoza zamene anafotokozera Abdullah ibn Umar, ina ikufotokoza kuti ndidamuona akuchiwongola chalacho ndipo amachigwedeza ukakupanga chani? Ukakupanga madua. Zimenezo ndi zimene zili zodziwika kuchokera kwa mtumiki. Mupeza kuti mmadhahibi akufotokoza kuti mukhonza chalachi kuchigwedeza pamene mwapanga shahadu yekha, mukangopanga shahadu an la ilaha illa Allah muchikweze then muchitsitse. Zimenezo zilibe umboni, ndi zinthu zokayikitsa. Muona kuti asilamu ambiri akuzichita. Kapena iyayi mukachula dzina la Allah kuti Allah, attahiyatu lillah wassalawatu wattayibat, assalamu ala nabiyi wa rahmatullah, ndiye muzingo kweza pamene mukuchula dzina la Allah. Izi nzopanda umboni, izi nzopanda umboni. Ndiye muona kuti anthu ambiri akukakamira zopanda umboni zija, ndiye zimawapangitsa kuti azichita bid'a. Chifukwa zilibe umboni, munthu silamu sakuyeneka azitani? Azitsatire. Chinthu china chachinayi chimene chimawapangitsa anthu kuti achite bid'a ndi kugwiritsira ntchito maganizo.
kunena kuti amene zilili apapa mutiyeni tipange chonchi. Muyiona kuti nkhani iyi ya maulidi imene lero lino yavutayi sichina koma kugwiritsira ntchito maganizo. Chifukwa mwaona anthu amene wawa tikamapanga nawo ma debate akumafotokoza kunena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam sadatseke khomo, akuti adasiya aslu, kutanthauza kwawo kuti aslu ndiye kuti ndi tsinde limene iye adalichita lonena kuti tizisangalala kubadwa kwa iyeyo, ndi tsinde lake ndi kusala, koma sadapereke malire kutere ku munthu akhoza kusangalala tsiku la mtumiki limene akufunira. Maswahaba bwanji anayambitsa bid'a, anabweretsa zakuti wallahi akumafika pomanena kuti maswahaba anabweretsa bid'a. Zinthu zimene zozo hadha ifkun mubin, chinthu chimene chili choyipa, falsehood yoonekeratu poyera. Ndiye pachifukwa chanena kuti anthu akugwiritsira ntchito logic, akupanga zinthu zimene chisilamu sikinaphunzitse. Ndi awo amene akutchedwa kuti mamubtadi'a. Chifukwa chani? Ndi anthu amene assasu dinahum ala al-ma'qul, amene aigoneka dini yawo pa maganizo basi, aigoneka dini yawo pa maganizo. Chimene wachiona kuti ichi nchabwino basi akumachipanga, nkumati bid'a hasana. Wallahi kulibe bid'a hasana, kullu bid'atin dalala. Bid'a iliyonse ndiyo socheretsa. Ndiye muona kuti chinanso chimene chimapangitsa anthu kuti achite bid'a ndi chimenecho. Tilinso ndi chitsanzo china, izi zimene akumapanga azimayi kuti magulu amadawa kaya ndi ijitima kaya kuti akumaka kumana kwina kwake basi achoka boma lina kupita boma lina tukakumana kuti basi kumene kutukakambirana zadi, amene ndi maganizo awo, sangapereke reference kuchokera mu Qur'ani kapena Sunna kunena kuti Allah ananena kuti izi azimayi tikhoza kupanga izi, mtumiki wa Allah ananena izi, kapenanso masahabiyati zamapanga. Ndi za mmutu zimene zakumapangazo, ndi za mmutu. Ayi kuchisilamu kuimba kulipo, ndiye anashidi tikhoza kumayimba, mashehe kumavina. Lero lino zimenezo zikuchitika, mashehe kumagwereza matupi mmanika, koma palibe amene akuletsa. Shehe akulu amene achakuvina, ngati shehe akulu akuvina ino ndani kuti mukaletse? Wallahi shehe amene usangakubweretsereni aya kapena hadithi yonena kuti nashidi pa chisilamu ndiyo ngati nashidi imene akutanthauzayo zili nyimbozo. Chifukwa lilo kuti nashidi likutanthauza kukongoletsa mawu mu nthawi yomwe munthu akuchita ndakatulo, osati kuimba nyimbo kolasi chan. Zimenezo kuchisilamu kulibe. Maswahaba sadatisire nyimbo ifeyo kuti ayayi Ibn Abbas anaimba nyimbo yakuti zimenezo palibe. Mtumiki wa Allah anaimbapo zimenezo zonse muzipeza, koma anyamatawa amene ali ombwambwanawa, atsikana amene alibe guidance yokwanira, akuimba nyimbo ndikumaononga chisilamu. Ndipo lero lino nyimbo zikuveka ma radios, radio Islam kusaveka nyimbo, radio imene sikoma, TV Islam kusaonetsa nyimbo pamenepo sikoma. Akuchitenga chisilamu chimodzimodzi ndi Chikristo, akuti kutsitsimuka, mukatsitsimuke ni nyimbo. Wallahi Allah adatisira Qur'ani, ngati tikufuna kutsitsimuka tiyeni tikawerenge Qur'ani, koma simungakatsitsimuke ndi kuverera nyimbo zopanda pake, zingokutayisani nthawi. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala makutu anu azawafunsa pa tsiku lachiweruzo kuti mumamverera ziti. Simunganena kuti maverera nashidi kuti ndizikutamandani. Ndiye zonsezi zikubwera chifukwa anthu akugwirisira ntchito maganizo. Chinthu china chachisanu, pamene maulama achisilamu sakukwaniritsa udindo wawo owadzudzula anthu. Chifukwa ku Malawi tili ni majlis al-ulama. Majlis al-ulama ntchito yake ndiyo dzudzula machitidwe onse onyasa amene asilamu akuchita. Nkhani za ijitima zakuyeneka kuwaunikira azimayi kuti ino MWO musayerekeze kupanga zimenezo ABCD, ino azibambo musayerekeze kupanga mukuti ijitima ABCD. Musachite zakuti azipanga mafatuwa ndithu okhadzula, koma sangapange zimenezo. Why? Iwo ali pa forefront kuchita bid'a, ndiye ndizovuta kuti adzudzule cha bid'a. So pachifukwa chimene chocho iwo akusiya responsibility yawo imene Allah subhanahu wa ta'ala wawapatsa responsibility yaikulu. Chifukwa chani? Chifukwa kuti iwo ndi adindo, ndipo akuyeneka kuonetsetsa kuti anthu amene ali pansi pawo pakuongoka. Chifukwa chani? Allah subhanahu wa ta'ala adzawafunsa. Hadithi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Zimenezo mtumiki anatiuza. So muona kuti atsogoleri a Islamu they are just silent. Zikachitika zinthu za bid'a they are just quiet.
manika akuchitika osalongosoka, they are just quiet. Sangabane kunena kuti nika iliyonse osalongosoka ife sitipezeka ndipo mizikiti yonse m'Malawi muno ABCDE. Zimenezo alembe makalata kuwauza anthu because they have got that law. Koma kumankhala basi zichitika za bid'a, anthu ena akamadzudzula, kodi mwachitika bwanji basi. Why? Anthu amene akupanga bid'a ndi their close friends, some of them ni mashehe anzawo and the like. Ndiye pamene ma Islamic scholars sakupanga fulfill their expected role, bid'a imatani imakwera. Doesn't matter whether mukugwira ntchito pa munthu amene akuchita bid'a, muuzeni kunena kuti bwana wanga mukuchita bid'a. Mashehe ochepa na amene angachite zimenezo, majority of them bwana wao akayankhula kuti basi mwauze anthu kuti mwezi sunaoneke, basi kupita pa radio, mwezi sunaoneke, koma chichonsecho mwezi waoneka. Ndikumapezeka zonena kuti anthu pali tafarraqu baina nas. Chinthu china chachi 6, bid'a imabwera ngati anthu akugwiritsira ntchito ma ahadithi amene ali adhaif kapena amaudhu'. Mahadithi adhaif ni mahadithi ofoka, ndipo awa maudhu' ni mahadithi opekedwa. Mukadzaona kuti lero lino anthu akupanga bid'a chinanso amagwiritsira ntchito mahadithi amene alota opekedwa kapena adhaif. Muona anthu awa amene amaswali juma kenako pambuyo pake ndikuswali ijeni dhuhuri, amabweresa hadithi akuti ili musahihi al-Bukhari imene andaifotokoza Abi Huraira kunena kuti man salla salata al-jum'a falyusalli ba'daha 4, ndi anaonjezera kuti 4 adh-dhuhri. Zimenezo nzakuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam sada fotokoza zimenezo, ndiye muamva iye adaocha mbali nayo ijeni mu Bukharimo. Kuma hadithi imene Abu Huraira akufotokoza zonena kuti munthu amene waswali swala ya Juma pambuyo pake aswali marakati 4, mukapita mu sahihi Muslim muli ndandanda umene udayikidwa, muli ndandanda. Hadithi ya Yunus mene mwakufotokoza, atawafusa bambo ake kuti ya abi apa pazikutandauza, ananati ya bunayya, ngati waswali marakati awiri muzikiti ndipo watangwanika kuti ndi china chake chimene ufuna ukachita kunjako, thamanga ukachite zimenezo ndipo ukaswali marakati ena awiri ukabwerera kunyumba kwako. Ndi dhuhuri yanji imene munthu ungaswali modula, kuswali muzikiti 2 rakati kena kupita kunja kukasewera kukapanga zina ndikubwerera kuijeni kunzikiti kapena kunyumba nukamalizisa marakata, dhuhuri yake yakuti imene. So muona kuti anthu akugwiritsira ntchito ma ahadithi opeka ndikumanena kuti ichi ndi chisilamu chathu. Number 7, blind following yagulu, imitating masses a anthu nde akumatenge, especially akazi ndende anthu otengeka mapeto, chifukwa kumangotsatira ena akaona kuchita basi izi zovala mahijabu othina, kumapezeka zoti akuonetsa makutu, ndolo zawo ndikumaoneka, ndikumapezeka zoti akuonetsa khosi, zonsezo zimene akuzionera pati, akuzionera pa screen, ma fashion show amene amachita makufaru kunjako, ndazibweresa mudini, ndikumayenda kunjako basi akuonesa makutu akazauje, akuonesa khosi akazauje. Amuna ndipo amuna opepera amene amalola zimenezi. Sitikufuna kuti pano patizibisa, tiyankhule chilungamo. Wa qulil haqqi min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Tiyankhule chilungamo kuchokera kwa Allah tabaraka wa taala, amene akufuna akhulupirira, amene akufuna akanira. Koma azipezere yankho pa tsiku lachani la chiweruzo. Amuna opepera kumalola ndithu akazana zivala zothina nkumatuluka nyumba mwana. Basa akazi wakungotsatira zimene makufara kavalidwe ka akazi achikufaru. Chifukwa kavalidwe kamene kosika chisi inu mwana wanu mukumulola zimeta ije ni mohoki bambo zona. Ndikumanena kuti inu ni utsogole wa mtundu wanje omasempana ndi zimene mtumiki wa Allah anaphunzitsa. Anthu ambiri akungotsatira chikhamu cha anthu basi, kumene kukuoneka kuti kukukomako ndi kumene akumapita, kuti chisilamu chimenecho ndi nchobeba. Inu chisilamu chikabebe, chisilamu chikabebe kusiya zimene Allah tabaraka wa taala wakuuzani kuti muzitsate, zimene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam watiphunzitsa ife timezo ndikuzisiya ndi tikutsatira za anthu ena ache chifukwa akubebetsa chisilamu. Ndiye kutsatira khamu la anthu. Tikamati jamaa si kuchuluka kwa anthu, jamaa ndi luzumul haqqi wattibaa, ndi kugwiritsa chilungamo ndi kumachitsata, ngakhale kuti amene akuchita chilungamo ndi ochepa, ndipo amene akuchinyoza chilungamocho ndi khamu la anthu. Ndiye muona kuti anthu akumapita kwa amene akunyoza chilungamo chifukwa choti achuluka. Akuti jamaa tikhale ndi jamaa. Inu jamaa yosemphana ndi mtumiki ndi jamaa yanji. Chinthu chomaliza pa nkhani ya zifukwa zimene zimapangitsa anthu kupanga bid'a ndi kusatsatira malangizo olondola amene tikukupatsani panowa.
basi kungozitenga izi zinthu kuzimenyesa kukhoma basi zopanda ntchito zimenezo. Ndiye mukatero ena muzitifufuza kuti kodi amene anaphunzira kuti, amene ali ndi chani ameneyo. Basi mukatero ndiye kuti amene alibe kalikonse, amene mphawi wachabechabe akuyankhula zimene zofa ndosauka, amene kungopasa makobiri basi asiya zimene akuyankhulazo. Wallahi ife sitingasiye, kuli bwino tife ndi umphawi choncho koma tikhale pa haki. Wallahi chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaq, yeye ndo odyetsa. Ndiye ife sitingapembedze anthu malo mumpembedza Mulungu, tiyankhula chilungamo. So malangizo ife tipereka. Wallahi chisilamu sichimaona la fadlu arabiyyin ala al-ajami wal aswad ala al-abyad, palibe kusiyana pakati pa munthu oti ni Mwarabu kapena si Mwarabu, kapena munthu oyera khungu kapena ofira khungu kapena wakuda khungu, palibe illa bitaqwa, kupatula kapena ndi taqwa ndi Allah tabaraka wa taala. Basi sizomazitenga kuti basi fo ndino oyera khungu kapena ndino andevu zochuluka kapena iya, zilibe ntchito zimenezo pamaso pa Allah tabaraka wa taala. Nkhani ndi taqwa, your submission pa malamulo ake ndi chimene chingakupangiseni nukhala anthu opambana. Ndiye ma instructions ngati awo atengeni ndipo mwagwiritsire ntchito. Izi tikuyankhula kuti izi mtumiki wa Allah sadachite. Mashehe akamakuletsani bid'a, amvereni. Mukazamuona shehe akukuletsani bid'a, amene muzamuzindikire kuti ali pa chilungamo. Koma mukadzaona shehe akumangokuzani nkhani muziswali muzazola, amene ni munthu amene akufuna kuti atani akakusocheretseni. Samanga kukuzani za swala pamene mukuchita zinthu zosembana ndi chiphunzitso cha mtumiki. Swala iyo ndiye ilongosoka. Ndiye musaononge chisilamu chanu chifukwa cha ndalama, musaononge chisilamu chanu chifukwa chongotsatira zilakolako zanu. Ena ndi apanga bid'a akuti chifukwa chonena kuti banjalo basi ine nalowera chisilamu chifukwa cha banja. Ndiye zinazi basi mumpeza mkazi wabwinobwino ndi madredi kumuta kuti wakwatiwa. Tikuti amuna opepera, mkazi wanu mkumulola kuti ayike madredi mmutu, muuzeni mkazi wanuyo hijabu. Madredi okamete zimezo kuchisilamu kulibe. Iwo wapanga twizi mnyumba panga muno sindikuyankhulaso. Tikufuna amuna ngati ameno, amuna oti akumaopa mkazi, mamuna kuopa mkazi, kulephera kumuuza mkazi wake ABCDE. Mamuna mkazi ndazukuzani pangani. Aina rijal muli kuti amuna. Mashehe amene mukulephera kuima njipa malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala, mukugwedezeka kupheperuka chifukwa akupasani makobiri, ndikumakapezeka mukudikula kumanika, mukumakapezeka mukupanga ndale, mukumakapezeka muli mabid'a, mukumakapezeka kuti mukupanga compromise Islamu, kukhala chete pa zinthu zimene mukuyeneka kuti mudzudzule. Aina ulama ali kuti anthu ozindikira amene mwakanyamula maphunziro oti muzasinthe madera anuwo, mukukanika kupanga zimenezo chifukwa chani?